matuza sa atas mangini, yung tabataba mai ten, para yel que não tenha fé na de fruel que nossa tim lasa na mar nasa de u, o fun, sa tis sa atas mangini de yun wan es juna e tomba tchachar na entans mai, ou as juna democracia de yef tchala nyambra tsmi sa fatsmi, é sela em, tudo na ya fan van, é inis, ti passo mas, ti dov tera que me sena zante, ele na parang suki, irinol na fatsenir entans, ele na ngriang nyafa, pessoa e tis tonga, tans miliano, cara ulfa, teta-teta, tu eres, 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 quando te admira desse maia não pensa nele na futura necessidade e a gente não vão vinte qual fata cansteu isso de entender no vasto twitter folhas fa quando nina jo poesia o assassa quando tu isso azul te fale meio que se fada lá o se na mela da caixa te sabe lá não tu com bangs é com brosso na sange não tenho te lançar não tô pensando vou ser a diabo de tan sange as aparelham um bangs menor se tia ini lau sena chachan pampang tinanga pukat sore tangam dok sko kurang mangemba matera ontad masakan fa ingeno pasa variang bekat skaz kumba yetne ila zanoi malala kzai amtende rewo fchavoka tsimalala fef usurata na yana na tasa suraj ani sambro zet simana kechan itakan ralan sachi fanta chefa tsenzara nyafa manonza suki ifalio fangina na de fustan feka yidru kutab slam res nesana leno como é que não pode ter lá, se tiver um velho tenta que não se mena a tuis, rift, agora vou correr na natnai, já que o fez até no fantui, tomás vai na cara me arregar um taratas pen, rangmente um fan, rende nega panaik, clash, clap, slam, zelite, se tiver de samangira de tabatabo vai ter, para ele que não tem um fan de vou ele que não se tiver lá se não mar na se deu vou vun, se tiver sabe samangira de um man as unhas tal a tchar no tanto né ou as unhas democracia de efeito lá nianjo tu me safas um slam tu já não é fã van merci.